When yuh seh when yuh want fast car, wah yuh do? Wah yuh seh? So when I want fast car, just tell Rasta and go and nigga suck pussy. Wah yuh seh, dat gyal dem a go see light, gyal dem, wah yuh seh? Gyal dem want see lion. Once a man see yuh fat pussy, him a go look up on yuh. Yeah. No matter what. That's why di whole a unu get bloodclaat rape. True, mi family. Di whole a man dem get liquid obeah. True, true. So when dem see unu, dress dem way, dem can't see unu breast. And underneath unu crotches. 'Cause unu a show fat front, who a front fatter than who a own. Yeah. And when dem seh, oh, yuh know wah dem a think inna dem head? Eh? Yeah. Yo, long mi want fuck dat gyal yah. Yeah. Eh? Hold on, man, mi must catch her one a way. See, so and when dem catch unu one a way, yuh see wah dem do to unu? Yeah. Fuck unu and rape unu and kill unu too. Because di devil have di whole a unu. Tek over unu head and a use unu like a footstool fi dress these filthy way pon earth and feast and hear dem too now. Mi look good, don't it? Dem seh boss seh him fi go sleep. Sleep weh? Aye, aye. Aye, King Selassie, aye, Jah. Aye, aye. Right now, yuh know, Jah Mike, mi nuh too business wid a woman again, weh a woman want do, yuh know. Yeah. 'Cause mi wash fi myself, mi cook fi myself, mi clean fi myself, and right now mi a fuck myself. So mi nuh business wid a woman, weh a woman want do. Gotcha. Who yuh a fi him friend? So she nah tell mi him name. She just a seh, a fi her man, fi her dat she a seh. She nah tell mi him name. So she nuh love yuh? Her man she love. So she mek mi get vex. And a like mi nuh want tell yuh, but mi will tell yuh now, she mek mi get vex. Straight. 'Cause she sit down right deh so. See mi? See mi? So mi a ask her, seh she shouldn't do dat. 'Cause yuh deh yah so, so she shouldn't deh so a talk to a man. Real talk.